Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam kain kadrama. Tisurat nga intay buray-rayan ita, ket naggapaw, ken ni pagayam Romeo iti launyawn. Ngamsakbay na, ipatayad tayo man pa'y dagiti kablaaw, dagiti kadrama tayo iti naduma-duma apasat ti lubong. Shout out kani pagayam Jessica Sabado dita Kuwait. Naragsak ka pa nagdengeg iti pamilya Solanzo Dolor dito'y Kabitukulan West Maria Aurora. Nang nangruna da papang ken mamangkaw isuda Sopronio ken Margarita Dolor. Pa-shout out Mang Bianong from Family Balancio and Baby Iris. Happy listening here in Baguio City from Alcala, Pangasinan. Kablaaw kani pagayam tayo Mary Mapalo iti Barangay Barokbok, Santa Marcela. Nagtawad da ita kinisyalya linyan iti Abu Dhabi, UAE. Kablaaw para kini pagayam Manilin Guzman. Madam ati kuskos dito'y Hong Kong Mang Bianong, ngem origin place ko kat Kalinga. Shout out ken pagayam Bryken J. Likyayo, dita Dangdangla San Juan La Union. Nagagat ka nung agmodule da ito'y kahit. Kablao pa'y ken bakit ko analaing agluto ni Ginilyn Ringaur. Nagtawad dita kini Jerken Abad. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni pagayam tayo Romeo. Kan ka Mang Bianong, sakbay ti amin, yabrasak man pa'y tinabara akablaw ko, kada kayo amin mangbukbukel iti Lady L Productions. Ilingid naklakuman itinaga na Romeo. Nakapagsurat akmet takayat kumana manggaganti ka panunutam, may papaniti daytoy idatag ko aparikot. Diyak ngaminin ang mo ti aramidak Mang Bianong. Kastoy man nga raw ti nakaibugasan ti amin. Nagdalusan ti namay iti balayaw elmay. Kan oray dita paraangan yaw. Nagdalaws. Nagadu pa yan ti kabarbaro nga imulmula mamasmasetas kas kada orkidya. Wan man tatang, tapno maragsakan mo ti Romeo no sumangpet manipod iji abroad. Lakit di maragsakan na talaga da jay. Naggagat ka nga may nanakaw, isa may ayon tumod di asawam kan ka. Uray day talati maitulong kumat kan kwa na tatang. Dakkel at tulong mo, ti panangawawir mo kadagitan nakyaw, anak ko. Todo asikaso ka kadakwada. Iso jackpot ni Romeo anak asawa kan ka. Ni tatang met. Gaputa anak dak, idayaw dak met launa yan. Ay sos, saan ka nga idayaw no makitak apalpak ka?
no badus ka nga asawa. Kagurak mo ti kasta anak ka. Diyak kayat ti duoy a babae. Isu nga ro da man nagdaldalusak, gapu kada kayo tatang. Insigod yun ti kasta kada kami. Mayat nga may no ubeng ti kinadalos anak ko. Tapno imot mo dayta nga aging ga ite panagdakkel mo. Talaga sana na malapdan ti panagawid mo di Pilipinas Una, huston da abroad. Saan tayo ang maibus ti kwarta dagiti Arabo no ibang bantay tayo ti bagi tayo dito iti katatrabaho. Imbag kang ka ata nakornong kan. Saan mait? Basit laeng. Amo matayin. Wen, amok. Kasano itan ngay? Kas jelat ta. Iso nga rin nagawid ako tapno ipamaysak ti pamilyak. Sa bagay, napintas da ita na panunot mo, Romeo. Siyak tumot siguro ti sumaruno nga ag for good. Ay katadalatakan ka dayta Adalakat basit arugyan a negosyo iti Pilipinas, mabalinain. Tinapatag kat saan kami nga giinad dayo kadagita agiinak. Nairot apokaran to nga rod no makasangput ka iti Pilipinas Pukara ka dyan. Kituan mait, baliktadam ngamin abasaan jay pukara Win, amok. Arakop ti kayat nasa win. Kunaklagit din na di mo magets. Anyakat na saanan nga sige, tayo saganak pa di may sa amaletak. Sige lang, hanggang patingin-tingin naklaangan, my friend. Nagloko matanda ito Tasyak matindi awagan na. Apay nga di mo sinumbatan ti awag mo, Brian. Nagtanong ka pa. Apa yan? Kat ni Trina dahi jay. Ha? Siyak matindi ka na yun nga awagan na manipot imblak mo. Anyamat tanda dya babae. Nalpas lang arudan ti saritaan mi. Ngam awag pa'y lang awag kan ka. Saan mo mapabasol ata? Ne, isumanin ti mo awag. Mabit lang sungbatak langan, ta sigurado asaan asumardeng da itaw, no jaksong batan. Apay adi mo sumbatan ti awag ko ken ka, Brian. Pasensya kan. At ngamin araramida kitay. Amok nga amom tayan ni Romeo. Iso nga ibagamon kanyak. Trina, baybay am kuman ni Romeo. Kaya't nanti na uli magkabiyag. Anya? Nauli magabiyag? Kalpasan a rin ni Ribok na tibiyag ko? Kayat na ti agulimag? Kunakman mo da saritaan nyo. Saan ang nagtungpal iti saritaan? Iso ajak sardengan dayjay aging gatong palan na ti saritaan me. Nukas ta nga raod, didak iramraman. Sardengan na kon nga awagan. Bye. Ha? May samot dayjay, Brian. Bastos! Panagkunak, Romeo, saan ngagsardeng ni Trina? Aging nga adda ka dito Sana bale. Flight ko ninton bigat. Agtal nan tumutan ti panunot ko. Panagkunam ka di kat agtal na talagan ti panunot mo? Owen mo't. Romeo. Kadwakton ti pamilyak. Isong agtal nan tumutan ti panunot ko. Ni Trina ti dimteng ariribok iti biyag ko dito abroad. Alang arod sapay la kuma, tagtal nan tungaruden ti panunot mo, Romeo. Wen, Brian. Good luck nga rod, my friend. Nagawidak nga rod dito'y Pilipinas mangbiyanong ket pinanawag ni Trina ariribok iti biyag ko ijay abroad. Nakaragragsak ti pamilyak idinagawidak. Nagnegosyo ak nga rod tapno dati pamastrekak. Idinto ta nagtaraken mo ti asawak iti dingwan. Tapno matulungan na para iti pamilya may. Kat iti may sangal daw. Lakay, mapanak mangalay ti bugbugok akalan ti baboy ijay surong.
Wan bakit? Ta sumaruno ak tumat na madamdama. Tulungan kan tong agbagkat. Sige, sikati makam mo. Inakarudan. Sige, bakit? Nimot Brian di umawawag. Hello, Brian! Nakalagip ka mo't niya umawag. Wen, kayat ko lang ay pagambong agbakasyon na. Nyati pagatang mo. Awan, pren. Basta agawit ka lakit na si kakaradkad. Ayos kanyak daytan. Oh, sigurado ka. Wen, gamno na wayat ibagahim. Oray do aparis sa sapatos. Jay pagayat ko. Amumon. Kunak tupay kahit. Pasakalyim lang, di mo na ngayon bagam. Ay sayang mo't Tanagdamag ka noon niya ti pagatang ko. Naka-check-in akon. Naalakmatan ti boarding pass ko. Mapana ko ni tayan ti aeroplano apagluganak. Ay, basit lang nga anos. Makita kan, Pilipinas kong mahal. Brian! Brian! Trina? Anyat kukuam dito airport. Natural, agloga na kiti aeroplano. Anya? What a coincidence! Taagpada pa nga aldaw ti flight ta? Kan hustumat, tapno kulitan ka, Brian. Anya? Amok nga da ni di Pilipinas ni Romeo. Bastos di di lalaki. Kalpasan ti amin, linibasan nakpay. Trina, sardingamon ni Romeo. Nalakala ang timang ibagay ti kasta. Ta saan asika ti adda iti sitwasyon ko. Masapul ang makasaritak ni Romeo. Lakay, agyaman na kiti kinasayat mo nga asawa ha. Elmi? Nakasay-sayat ka nga asawa. Awan na pulos ti makunakkan ka. Uray nag-abroad ka iti mano atawan, saan ka naglukluko? Saan nakas kadagiti daduma nga imad adayo, anadadael ti pamilyada, gapo iti pa nag-abroad ta. Sabali ngamin tinararamid day di abroad. Siyempre. Da kayo kadagita anak ta ti priority. Iso ang nagsingsing putak mo ti di adayo. Nagkasata ka talaga kan ka, Romeo. Agasang may dayta. Kaslak manan may tayo kiti panangidaydayaw mo kanyak. Gapo ta deserve mo ti maidayaw. Tapod numot amin nga ibagpakat. Elmi, Sapay kumaha, tasan kang agbalbaliw a pulos. ora niya pa iti mapaspasamak. Jak to agbaliw. Taawanan ti sa pulot kada kayo kadagita anak ta. Romeo, Ala, enta maturugan. Adingan taman di buridag ta. na, piliyo. Di ka kudot Buridag ko nampay lang arod, no adingan ta ako nam. Kunaklaang mata, bakit? Sige nga rodan. Ita maturugan ta ni. At alam ang terapi eh. Nagsapan niya umawag ni Brian. Hello, Brian! Hello, Romeo. Oh, nakawag ka, mate. Romeo, nakasangput akong dito lugar tayo. Finally, friend. Nakita mo ti pamilyam. Talaga, finally, Romeo. Finally, namuanan ni Trina ti pagnanaidam. Anya? Kasanoan amuan na? Pakawanan na, friend. Simurot kanyak nga aging kaditoy. Di nagsinansinaan. Iso kapilitan, nga insuro kong tibalayo Ta sumurot mo't iti balay may nujak ibaga. Anya? Siyak mo't ti madaksan iti pamilya. No sumurot kit din kanyak nga aging gay balay may. Ang mga nawagan na kanto na jay, ta kapilitan nga inted ko jay number mo. Problema dahito eh. Saan na mabalin nga umay diti balay may? Makamu ka ni ti aramidem, Romeo. Pinakaunaan kan. Tapno masaganaam ti aramiden ni Trina. Anya mo't tanda dya babae? Romeo, mangantayon, nakagao akon. Kwa. Nabsugak pa'y bakit? Umuna kayo na mangan. Aguray ka man, adda ka dirikrik naam.
Ah? Ni, awan, Elmi. Apay nga ruda kasla saan ka makatalnangay. Apay aya. Awan. Baro ang number itong mauawag. Ne, asino nga dito mauawag? Sungbatam Kwa, diya ka mo. New number man. Ang mga nurong number lang. Malangarod, mangan kanto numarik nam tibisin mo. Sana mabalin aliwayam ti mangi pauneg, lakay. Aglabak man pay. Sakbay arumwarag amapan mangkita ka dagiti taraken ko. Ne, asino nga taday ta? Mabitlaang, umayan! Ha? Asino da ka di? Dito iti balay da Romeo, saan ka di? Awan, Romeo tinagan ti asawa. Si Kagayam ti asawa na. Kasta nga rod. Siyak ni Trina. Gayam ko ni Romeo iji abroad. Ha? Napintas ngamin dito'y lugaryo. Isa apim masyarak man. Ada ka din ni Romeo? Ay na, pasensya kan ha. Adda na patiga na panan na. At tinasaya at umunag ka pa'y. Tapno makapagsarita ta na imbag. Sayang, saan mo anaabutan jagayin mo apim masyar dito'y balay? Sino agayim ko? Trina tinagan na. Anya? Nakaragragsak nga ro da kasarsarita. Nagaduti istorya na idi adda ka pa ijabrod. Anya nga itinyis istorya na kan ka? Adu nga rod. Kas kumaitaan niya. Kas kumano, agkikita kayo ijabrod kat agbabanding kayo. Nagraragsak kayo kano, nagkikita kayo apino ijabrod. Awanan, di sa baling embagana? Awan mo tan. Anya pa'y kumangay ti bagana sa bali. Ako awan, Elmi. Talaga ngamin anaragsak akasarsarita ni Trina. Nalaos ti danag ko, idinapan ni Trina iti balay may mangbianong. Kunakno kanibusana na ti kinaragsak ti pamilyak. Aging kanayo na ni Trina iti balay may, kat nagbalindan anasinged ken ni Elmi nga asawak mangbianong. Nakarkaro nga ruday na jakon amaw ti aramideg. Mabalin ka di Trina. Saan kan nga umay dito balay me? Apay ko masaan? Kat friends kamin ka ni Elmi. Sardengan na kami. Oh, agmerienda tayo pa'y Trina. Thanks, Elmi. Kaya't mo ka di arumorta? Mapantag shopping. Rumor ka magsagpaminsan, tapno saan ka amay ikan dito'y balayo. Ay na, adu tinaskan nga ramidak dito'y balay Trina. Iso apasensya kan ha, no di ka makaduaan. Okay, inton maminsan laangan. Si Kangay Romeo, mga no kaya't nakmatakaduaan. Anya? Kas idadata pa iji abroad, kadkaduan nak no dagatanga. Kwa. Adapay na patagapapanak no madamdama. Iso pasensya ka no saan ka makaduan, Trina. Nagpaspasara kaklaang met no makaduan nak. Sana bale, taado pa'y matigundaway. O sige nga Ruden, agmerienda tayo pa'y Trina. Problema ka talaga ni Trina, friend. Saan amaan anawa mapan ni balay? Kasano nga rod itan? Nagmayat nga ikog tarda di babae. Tapno saan na mapan ni balay mi? Ay, di mo aramidon day ta nakarkaron nga agaramid day jay iti di mo magustuhan no pasakitam. Iso nga rod ang nagforgudak, tadyak kayat tiriribok. Ngam sinurot na klata aging ga dito'y Pilipinas. Saan mo mapabasol Tadamot makagapo no apay adi na kamaadaywan. Brian. Tinasayaat, pakitaam latan ni tinasayaat, tapno saan nakaariribuken. Anya saan nariribukan? Katkasla pa nang riribukon tar aramidan na ita. Ay, problema talaga day taw. Diya ako namut aramidak, Brian.
Titri naman hindi umawawag. Jacksong batan ti awag na. Nga oray niya pa'y aramidon na. Riribo ka babae. Nag-text kit din. Sungbatam ti awag ko. No di mo kayat ani Elmi ti awagak. Ti ayop a babae. Anya ti masapul mo. Nasayaan mo, da sinong batam ti awag ko kan ka. Ibagam na niya ti masapul mo. Agkita ta, kaya't ka akasarita itinalapan. Saan ang mapalin? Pues, siyak nga ron di mapan iti balayo, taag sa sarita tayo at talo kada Elmi. Anya? Anya, agbili ka. Agkita ta? Wano, agsasango tayo at talo kada Elmi. Kubirir ka babae. Riribo. Romeo, sa dino ti papanamakunam? Ili bakit? Adala saraka ka tao. Sino? Kwa, adda interesado iti produkto iti negosyo. So kaya't nakakasarita. Kasta aya. Agbayag ka kadi ija ile? Makitan to, bakit? Sige nga ron. Pagkaamuan nagtulat no makaawid ka mangal daw, lakay. Nasaya at man, nagpakita ka kanyak, Romeo. Mabalin ka di. Di na kung narirubo kong Trina. Panagkunam ka di kat umasidergak pailakan ka. No itad mo ti rabrabangam. Trina. Naglaing kamot tan, Romeo. Kalpasan ti panang sikog mo kanyak indi abroad. Kaslaawan laang kan ka. Nabayagan analpas ti amin kadata. Wan, amok dayta. Nalpasan ti amin kadata. Ngam saan amalpas ti obligasyon mo iti anak ta. Trina. Naglaing kan? Tagpas pasarap buhay ka dito'y akadwam ti pamilyan? Idinto ta di mo pa'y amo at alyawan ti potot mo kanyak? No kumataintad mo ti rabrabangam, sa anak kumamot nga umasaasidagkan ka. Anya nga rin ti kaya't mamapasama kita. Natural! Sustentuam ti anak mo kanyak. Rumbang laang apatas ti tratom kadagiti amin nga anak mo. Nagragragsak ka iji abroad, kalpasan na, itartarayam ket din ti obligasyon mo kanyak. Naglaing kamatan. Amumot adyak kaya't amadadal ti pamilyak. No maamuan ti asawak ti may papan ita anak ta. Di mo matgayam kaya't amadadaal ti pamilyam. Apay nga rod, anak yung relasyon ka kanyak iji abroad. Kamali day jay Trina. Pagbababawi akon. Isa pang asim, tadi na kami niriribukan iti pamilya. Pues, no di mo kaya't amariribok ti pamilyam. Suportaram ti anak mo kanyak. Tano saan? Ibutak-tak ko kan ni Elmi ti maipapan iti anak ta. Daytoy itati pakariribukak unay mangbianong. Amok nga agul uli mag-ita ni Trina, ta itid ko ti obligasyon ko, iti anak ko kankwana. Ngem patcheck a dumteng to ti kanito, maamuan mutlaang ni Elme ti amin, mangbianong. Makunkonsensya at mangbianong, ta nasakit mat para kanyak, ti panangilemlemeng ko iti may sapay nga anak ko. Ngem, jakmet kayat, madadaal ti pamilyak. Rumbeng kadeng ibagakon iti asawak ti amin. Kasanon no di na maklon, kat isinanak. Anya ti kasayaatan nga aramidak mangbianong. Iwanwan nak kuma, to'y pagayam mo, Romeo. Panagkunak pagayam Romeo, nasaysaya at no, ipudnum laangan ken ni bakat mo ti amin, may papan ken ni Trina. Nasaysaya atan ti kasta, ngem ti kasta blackmailan na ka. Nagbalin ka na paspasurot na. Awan ti palimod asaan may butaktak. Isu nga unaamon ni Trina. Sa ganam lang ang ti mabali na reaksyon ni Mrs. Agkid daw ka iti pamakawan. Seryoswem ti panagkid daw mo. No agkid daw iti pamakawan,
saan mo nga ipapan panakaabak dayta iti paset mo, no diket may sa daytoy panagbaligay para iti panagdenayaw. No agkid daw ka iti pamakawan, malikli ka na dumakkel ti parikot. Iti kastoy awagas, unaem ti panagdenayaw ngem iti bagem. Ti panagkid daw iti pamakawan, nang runa no daytoy ket sincere ket mangkisay iti pagkagilty iti basol ana aramid. Nupay saan na mabura daytoy iti basol wenno naaramid biddot, wagas met daytoy tapno aminen ti naaramid mo basol. Ken gundaway met panagnakam asikak ket agbababawi ket saanen nga ulitin pa'y daytoy. Tapno maksayan ti gura ken pasugnog ti asawam iti naaramid mo basol, masapol bumawi ka. Aramidem daytoy babaan ti panangipaay kadagiti banag makaparagsak ken kuana. Wenno anyaman nga aktibidad nga amom nga agenjoy mga ramid no kasta kadwana ka. Panagkunak Romeo Barok, maawatan na kantumet lang ni bakat mo, nasingpet dayta. Saan na ka basta-basta ibatan ni bakat mo, ken saan nalakit ding ipalubos marakrak ti pamilyayo makita na ti kinaresponsablem nga asawa. Basta agkari ka agdimon sunutan ti pannakailawan mo. Bigbigan nakaaramid ka iti panagbiddot, taamin tayo ket agkammalay. Tigakat ti panagkidaw iti pamakawan, ket tapno maisubli ti ragsak kental na ti pamilya. Ket si papakinakam kan nga at the consequence ti tunggal aramid. Alright, that's alright. Kasta manen, papagayam, aging gangay ti sumarano manen ngayon tay panaglalangain. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!